croeso nôl. Ac mae gen ni un aelod newydd o'r dosbarth. Dyma ni, pwy sydd fan hyn? Bethan Cysbertson, dwi. Right, dyma Bethan. Croeso Bethan. Croeso Bethan. Right, iawn, okay. A dyma Mererid, a dyma Brychan, a dyma Bifig, a dyma Irian. Felly, felly dyma ni gyd gyda'n gilydd rwan. Nawr, heddiw, be dyn ni'n mynd i wneud ydy, dyn ni'n mynd i drafod newyddion lleol, helclex, scandals, a bethau felly, gossip, okay? So mae i gyd yn ymwneud â wedi, something which has happened. Felly, wyt ti o dach chi wedi clywed am, have you heard about? So, every conversation starts with, so, un, dau, tri, dach chi wedi clywed am? Dach chi wedi clywed am? Neu, efo ffrind, wyt ti wedi clywed am? Wyt ti wedi clywed am? So, efo wyt ti, un person, ffrind, dach chi could be a stranger, neu mwy nag un person, can be plural, right? Dach chi wedi clywed am, okay? Clywed am, and you say, naddo? No, I haven't. Naddo? Neu, do? So if you're up to speed on local gossip, yes, you have here. So do. So os dwi'n dweud, dach chi wedi clywed am gwyl? Do. Yeah, well, it's a bit of a scandal there, isn't it? Right? Dach chi wedi clywed am emyr? No. What's the scandal about emyr? Okay, felly, so dyna ni, iawn. Pam? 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 Be? Be? Well, mae o, mae hi, mae nhw. If it's a boy, mae o wedi. He has done something. Mae o wedi ennill. Mae o wedi ennill. He's won. Mae wedi ennill y lottery. Right, hello, man. Right, mae o wedi ennill y lottery. Mae o wedi colli. Mae o wedi colli. Right, I swydd, lost his job. Mae o wedi pasio arholiad. So, dwi'n gallu dweud, dych chi wedi clywed am Bifig? Naddo. Naddo? Yeah. Mae hi wedi pasio arholiad Cymraeg. Right, yeah. So, felly, dych chi wedi clywed am Mererid? Naddo. Mae hi wedi pasio arholiad Cymraeg hefyd. Felly, so wedi pasio, okay. Wedi cael babi. Wedi cael babi. Wedi cael babi. Right. Wedi symud. Wedi symud, moved. Okay. Wedi cael damwain. Had an accident. Wedi cael damwain. Okay. Wedi cael swydd newydd. A new job. Someone with scandals fan hyn. Felly. Gan i wael rhywun te. Y deilog cyntaf yma. So, lwcus iawn. Felly, wyt ti wedi clywed am Sioned, pawb? Wyt ti wedi clywed am Sioned? Pam? Be? Pam? Be? Mae hi wedi ennill 5 miliwn ar y lottery. Mae hi wedi ennill 5 miliwn ar y lottery. Iesgob annwyl. Iesgob annwyl. Right, da iawn, ardderchog. So, na i fod yn A, gewch chi fod yn B. Okay. Wyt ti wedi clywed am Sioned? Pam? Be? Mae hi wedi ennill 5 miliwn ar y lottery. Iesgob annwyl. Right, nawn ni newid rownd, okay, rownd te. Chi ydi A, fi ydi B. 1, 2, 3. Wyt ti wedi clywed am Sioned? Pam? Be? Mae hi wedi ennill 5 miliwn ar y lottery. Iesgob annwyl. Right, iawn felly. Iawn, da iawn. So, yn lle pam be, mae'n bosib roed naddo. Pam be? Naddo. Mae gynnu fi joke esblygiadol fan hyn. Evolutionary joke. Okay, dyma fo. Dych chi wedi clywed am y dodo? Right, so dych chi wedi clywed am y dodo? Beth? Mae o wedi marw. Do? Do. Iawn. Okay, o'r top. 1, 2, 3. Dych chi wedi clywed am y dodo? Dych chi wedi clywed am y dodo? Beth? Beth? Mae o wedi marw. Mae o wedi marw. Do? Do? Do. Iawn, so. Dyna fo. Iawn, okay. Joke fantastic, joke wych. Right, okay, felly gewch chi ddeud y joke. Right, gan i ddeud y joke yna. So, aber. Dach chi wedi clywed am y dodo? Beth? Mae o wedi mawr. Do? Do. Dach chi wedi clywed am y dodo? Beth? Mae o wedi marw. Do? Do? Right, a dyna ni, felly, scandal. Mae yna wastod wedi mewn scandal. Something has happened, okay? Felly, ac wrth gwrs, pan ydych chi'n siarad, mae wedi'n gallu mynd lawr I D. So, lle wyt ti wedi clywed, mae'n gallu mynd, wyt ti wedi clywed? Wyt ti wedi clywed? Because if you're in a hurry to get talking about gossip, you chop down the wedi to a D. Wyt ti wedi clywed? O, hyd yn oed, ti wedi clywed? So, sat o fod, ti wedi clywed am? Ti wedi clywed am Sioned? Ti wedi clywed...
Right, so dwi di eyebrow thing. Ti di clywed am Sioned? I ddau tri? Ti'n gallu clywed am Sioned? Iawn, oce. So dyna ni, iawn, dyna ni. Felly, dyn ni'n barod rwan i fynd draw i'r opera Sebon. Now you're talking. Wel, wyt ti wedi clywed am Clive? Clywed be? Wedi clywed stori? Yn y gwaith? O ie. Clive? A cariad? A dwi wedi clywed y stori na fyd. Mae Clive wedi gorffan efo Wendy. Ydy? A? A be? Mae fe wedi cael cariad newydd. Ia wir. A be di enw cariad newydd Clive ta? Gwen, rwy'n credu. Ond dwi ddim yn siŵr. Ie, Gwenda. Siwr wyt ti'n gwybod? Ti wedi clywed y stori yma, yn dweud ti? Na ddo wir wan. Ond, ti di gweld pwy sy'n sefyll wrth y bar? Siamai, Ceri. Helo, sut ydych chi? Be da chi sio yfed? Mae Ceri a fi wedi dechrau ar y cocktails yn barod. O, diolch yn fawr. Ceri? Fi'n iawn. Fi'n hapus iawn. Pam? Mae hi gyda fe, ac fi roi ti gyda fi.